Yela. Ayisuka noma. Yela, angisangizodlala apha. Angisangizodlala apha, ngizophandisaka. Angisangizodlala ezikake ekhap mazima ndifune ntaba. Yela, ayisuka nomalanga. Khalisa umshini ngabuza unqamala. Ucimba uthatha khonxa kuthatha ngonyamala. Phuma apha eMthatha, ndikagcwali ngolwatha mna, ngcwele isigaba. Phethini mankansingise nasekapa. Sithebe simnyama khonyama akho mathata. Phuma kweplaka uze ungacimba kuba swanga. Bantonga ziyaduma ziyaduma asibalindanga. Bantonga ziyaduma ziyaduma abalenzanga. Khangathi uthanda ubaxaka, bonke bathanda ubacaka, nam bendingazanga ngoyibaxa ntonayo umzekelo umbaxa skripte bengabhalanga bendingenoyiphuncula inqawa khupha usiba ndabhala ndabuza ngibanaphi inqawa kaloku ndiphuma phe yutha iibhasi zibhalwe ngencula kasi ndidume ngocula thola ubufike ngobhuda ufike ngotuje thula uzogoduka ufukuthi suka suka apha suka nomalanga ulapha sudu ayisuka nomalanga ayisuka nomalanga. Akaphalazo osalayo trapha namagoda, into ephekwayo isobho elibabayo, into evesa yenze eklabhini lezi ekuthiwe ibukwayo, kodwa igqokwe ingane njengoPatrick.